Selamat malam semua. So, video ini juga rekam untuk kelas kita lah, kelas kita yang minggu ini. So, minggu ini kelas kita mesti habis aritmetik ataupun janjang aritmetik. Sebab hari itu kita berhenti di bagian menentukan sebutan. Hari ini kita akan bincang pasal inilah menerbitkan rumus hasil tambah nih, yang ada SN kamu nampak nih. SN kamu nampak SN lah sekarang nih. Nah, ini SN. Oke. So, rumus ini yang kita akan bincang untuk kelas kita. So, dalam video ini kamu boleh download dan boleh save, tengok ulang balik lah. So, hari ini mesti habis ataupun minggu ini kita mesti habis janjang aritmetik. So, tanpa buang masa kita go lah kan. So, begini juga jangan lupa dengan video ini nanti di Google Classroom juga akan bagi link untuk kehadiran kamu, isi kehadiran kamu untuk tarik yang hari ini dan yang kemarin lah, yang hari Rabu ya. Jangan lupa isi kehadiran kamu. Alright, kita teruskan. So, menerbitkan rumus hasil tambah N sebutan pertama SN bagi janjang aritmetik. So, ini cara penerbitan, kamu boleh tengoklah. Ini cara penerbitan rumus dia, rumus hasil tambah tuh. Tapi cikgu expect kamu terima dulu. Kita sudah benda ni sudah betul sudah, so kita tinggal terima dulu dia punya formula lah. So, tanpa buang masa kita go. So, yang tadi tu kamu boleh coba sendiri. Yang ni kamu boleh coba sendiri di rumah untuk tahulah macam mana kita deduksikan rumus hasil tambah nih. Yang ini. Inilah rumus yang kedua selepas kamu kena ingat yang TN tu. TN ataupun sebutan tu. TN tu kamu kena inilah TN A plus N minus 1. Jap. Cikgu pun sini. TN macam terlalu besar pula kan. Kita kasih tukar dulu dia punya size dia. Cep. Oke, nih. So, TN sama dengan A plus N minus 1 D. So, ini yang pertama dan ini yang kedua. So, kita akan bincang pasal formula yang kedua ni lah, ataupun rumus hasil tambah. Ini sebutan, yang ini hasil tambah. Kamu terima dulu hasil tambah. So, rumus hasil tambah ialah SN ataupun S ni melambangkan sum. Sum bahasa Inggris. Kalau bahasa Melayu dia hasil tambah lah. So, hasil tambah bagi sebutan N. So, formula dia N per 2 dalam kurungan 2E tambah buka kurungan N tolak 1 tutup kurungan D dan tutup kurungan lagi. Kurungan besar lah. So, A, N dengan D itu kamu mesti tahu lah. So, D itu dia punya Bezel punya. E itu adalah sebutan pertama. Sudah kita belajarkan. Oke, kita teruskan. Oleh sebab TN sama dengan E plus dalam kurungan N tolak 1D juga adalah sebutan terakhir. Sebutan terakhir. So, kita kena ingat. Ini juga merupakan sebutan terakhir. Sebutan terakhir. Apa maksudnya sebutan terakhir? Terakhir maksudnya N itu menandakan terakhir lah. Sebutan yang hasil terakhir punya. So, maka hasil tambah sebutan ke N, SN boleh seperti yang berikut. SN nih. SN sama dengan N per 2 dalam kurungan E tambah TN. Untuk kita cari. Ataupun SN sama dengan N per 2 buka kurungan E tambah L. L itu adalah sebutan terakhir. Nanti kamu akan tahu lah bila kita guna ini L dan bila kita guna ini TN. So, sebutan ke N bagi janjang aritmetik boleh diperoleh menggunakan hasil tambah N sebutan pertama. Misalnya untuk mencari nilai sebutan ke 10 dalam suatu janjang aritmetik, hasil tambah 10 sebutan pertama perlu ditolak dengan hasil tambah 9 sebutan pertama, yaitu T10 sama dengan E10 tolak E9. So, formula dia yang seterusnya inilah untuk kita cari sebutan. Contohnya kalau kita ada hasil tambah satu nombor, kita mau cari dia punya sebutan.
So kita boleh tolak dengan sebutan hasil tambah sebutan tuh yang sebelum nih. Contoh kalau S 10 tolak dengan di belakang nih 10, sebelum nih 10, 9 lah kan. Kalau kita ada kalau kita mau cari T 4 contoh, kita boleh buat S 4 tolak dengan S 3. Kita boleh buat begitu. Ataupun T2 kita boleh jadi S2 minus dengan S1. Lebih kurang begitulah. So, kita boleh pakai formula ini untuk carilah. Kita boleh, contohnya kita ada sebutan keberapa Tn. So, kita mau cari dia punya hasil tambah lah. So, kita boleh pakai yang ini formula dia. Ataupun kita mau cari dia punya, kalau kita ada sebutan terakhir, terus kita cari dia punya hasil tambah bagi n, kita boleh pakai. Oke, kita tengok contoh dia. Diberi suatu jenjang aritmetik 4, 7, 10. So, kita ada sebutan pertama, kedua, dan ketiga lah. Macam biasa dia bagi kita. So, cari hasil tambah 35 sebutan pertama. Maksud dia S 35 lah. So, macam biasa lah. Kita kena E kita 4. Beza sepunya kita macam biasa 7 tolak 4. Ataupun sebutan kedua tolak dengan sebutan yang pertama. Ataupun kamu boleh ambil 10 tolak 7. Tidak masalah mana-mana. Dia sama saja itu. Oke. So, kamu akan dapat E dengan D dia. Ataupun beza sepunya dia. Sudah kamu dapat nih, kamu tinggal masukkan dalam formula saja. Boleh masukkan sampai ini dia tunjukkan lagi lah. Kamu boleh buat begini. Kamu boleh buat begini dulu. Ataupun kamu lompat terus direct begini. Tidak masalah. Kamu terus tulis dulu dia punya formula lah. Macam begini. Kamu boleh buat dulu Sn sama dengan N per 2 dalam kurungan 2E plus N minus 1 di lepas itu tutup kurungan lah. Ini sebenarnya begitu. Kamu boleh buat ini dulu, baru terus kasih masuk S berapa, S35 kan. S35 sama dengan boleh buatlah, tukar saja 35 per 2 macam biasalah, buat macam nih. Selesai di sini terus direct tekan ke calculator ya, tidak masalah. Maksudnya kita tidak tengok dia punya jalan di tengah nih, buat satu-satu. Kita terus kasih selesai satu kali, tekan ke calculator. Tapi masih pandailah untuk tekan ke calculator. Mau kena tekan setiap kalau ada kurungan mesti buka kurungan. Jangan tinggal satu pun dia punya maklumat. 35 per 2 buka kurungan, terus tulis nomor 2 buka lagi kurungan. Nah, karena buatlah semua tuh wajib. So, kamu akan dapat 1925 lah. Oke. So, itu hasil tambah bagi sebutan yang 35 lah. 35 sebutan pertama. So, kalau dia suruh cari hasil tambah N sebutan pertama, kita mau cari N yang sebutan pertama. So, kita macam biasa lah, kita kasih masuk Sn sama dengan N per 2 macam biasa. Kita tinggalkan N ya. So, kita selesaikan. Nah, mana yang boleh selesaikan, kita selesaikan lah. Kamu boleh tinggalkan begini, ataupun kamu boleh kasih dia darab masuk dalam lah, tidak masalah. So, dia akan sama dengan, kamu boleh tambahlah N kali 5, 5N. 5N tambah dengan 3N kuasa 2 per 2. Boleh buat begitu, tidak masalah. Ataupun kamu tinggalkan begini pun tidak masalah. Betul juga jawaban. Oke, teruskan. Kita teruskan. So, hasil tambah 10 sebutan pertama. Oke. Dicari S10 sebutan pertama bagi suatu janjang aritmetik ialah 230. Kita tulis dulu maklumat kita. 230. So, dan hasil tambah 10 sebutan yang berikutnya, maksudnya 10 yang seterusnya ialah 630. Maksudnya S20 lah. S20 sama dengan 630. Oke. So, cari sebutan pertama E dan beza sepunya D bagi janjang aritmetik. Macam biasalah, kita cari S10, kita cari S20. Kita tahu formula dia, jangan lupa Sn sama dengan bukan E, tapi sekejap. Sn sama dengan N per 2 2E plus N minus 1 D.
Kita pakai ini formula. So, jangan lupa. So, terus kita kasih masuklah S10 kita. So, S macam begini kita masukkan dulu S10 kita. So, 10, N akan jadi 10, 2E. E kita tidak tahu kan. So, kita kasih biarlah E tambah 10 tolak 1 D. Lepas itu, kita tahu S10 itu 230. Jadi, ganti saja 230 sama dengan 5. 5 macam mana dapat 5? 10 bagi 2 lah. 5, 2E tambah. Jangan dapat 9D. 10 tolak 1, 9D lah. Oke, dapatlah kita punya. Nah, ini. Maksudnya kita boleh kecilkan 5 pindah sebelah. 5 ini boleh pindah sebelah. 230 bagi 5. Dapat 46. So, ini kita punya persamaan yang pertama. Kita akan gunakan teknik mencari jawaban lah. Mencari nilai yang kita tidak tahu menggunakan persamaan serentak. Oke. So, terusnya pun sama juga. Kita pakai S20. So, 20 tambah 90. Oke, selesai. So, kita kena ni lah. 230 tambah 630. Kenapa 230 tambah 630? So, mungkin kamu tertanya-tanya lah. Sepertinya S20 itu 630 saja kan? Nih, dalam contoh 7, mengapakah S20 sama dengan, jelaskan jawaban Anda. Ini kamu kena tahu lah macam mana S20 itu, kenapa 230 tambah 630. Kalau kamu tengok di sini, S20 nih merujuk kepada keseluruhan sebenarnya. Dia sebenarnya bukan 630 ya. Dia kena tambah dengan 230 atau hasil tambah yang sebelum nih. Ini maksudnya S20 nih, maksudnya daripada S20 nih adalah daripada T1 tambah T2 tambah T3 dan seterusnya sampailah T yang 20. Tapi dia cakap di sini yang pertama hasil tambah 10 sebutan pertama 230 dan seterusnya 630. Maksudnya dia berasingan. Yang S630 nih sebenarnya dia adalah apa? Adalah kita punya T11 sampailah T20 sebenarnya. Dia tidak termasuk T1, tapi kita mau S20. That's why kita kena kasih masuklah T1 tuh, itulah 230 tambah 630. Maksudnya yang T11 T11 tambah T12 dan seterusnya sampai T20 adalah sama dengan 630 sebenarnya. Jadi S20 tuh adalah yang dari pertama tuh, maksudnya yang 10 sebutan pertama tuh 230 kena tambah dengan 630. Itu saja sebenarnya. 630 itu adalah T11 sampai T20. Tapi kita mau dari 1 kan. That's why kita kena masukkan 230 lah. Itu dia punya logic. So that's why 230 kena tambah dengan 630. So selesai di sana. Macam biasalah kita selesaikan menggunakan teknik algebra. Yang itu juga harap tidak masalah bagi kamu orang. Sekiranya ada masalah kena praktislah banyak kali. So selesaikan itu, kita kecilkan 10 boleh pindah di bawah. 860 bagi dengan 10 dapat 86. So kita sudah persamaan kedua. Macam biasalah kita boleh pindah-pindah saja. Macam mana 40 sama dengan 10D? Macam mana 40 sama dengan 10D? Dia sebenarnya menggunakan teknik penyingkiran ataupun penghapusan. Okey, persamaan 2 tolak dengan persamaan 1. Ya, kita akan dapat 86 sama dengan 2E tambah 19D tolak dengan persamaan 1 kita 46 sama dengan 2E tambah 9D lah. Okey. So 86 tolak 46 kita akan dapat 40 lah. 40. Okey, sama dengan 2E tolak dengan 2E kosong lah, kita tiap tulis. So setambah 19 tolak dengan 9D. Maksudnya 19 tolak 9 lah. So kamu dapat 10. So mana yang lagi besar? Yang positif lagi besar, itulah tambah 10D.
Itulah dia jadi 40 sama dengan 10D. Cikgu sengaja tulis tambah nih. Sebenarnya dia positif lah, maksudnya positif. Itulah 40 sama dengan 10D. So macam biasa kita tukar ya di sebelah. Maksudnya 10 yang pindah ke sebelah, 10 yang pindah ke sebelah. So kamu tinggal di sebelah sama dengan 40 bahagi 10 lah. So kamu akan dapat D sama dengan 4. Selesai. Bila D sama dengan 4, macam mana mau cari E? Macam mana mau cari E? Kamu boleh gantikan saya masuklah di dalam persamaan pertama. Terpulang kamu pakai persamaan pertama kah, persamaan kedua kah, sama mana-mana saja, tidak masalah sebenarnya. Terus kamu masukkan. So 46 macam biasalah, 46 2E tambah 9, masukkan di dia tukar 4. So kamu akan dapat 2E sama dengan 10. Sebab 9 kali 4 36. Maksudnya tambah 36 jadi tolak 46, tolak 36 dapat 10 lah. Oke. So E 2 pindah 11, 10 bagi 2 dapat 5. So kita dapat sudah sebutan pertama kita yaitu E ialah 5 dan beza sepunya D ialah 4. Selesai. Easy kan? Oke. Seterusnya, sekumpulan lebah mula membuat satu sarang lebah yang baru. 2 lubang heksagon dibuat pada hari pertama. 2 lubang heksagon lah, maksudnya heksagon tu 6. Kalau pentagon 5 sisi, heksagon 6 sisi lah. Macam begini sisinya, macam begitu. Lebih kurang begitulah, gitu. Heksagon. Kalau kamu tidak tahu apa itu heksagon, susahlah. Kamu sudah tingkatan 4, tingkatan 1 sampai tingkatan 3, sepertinya kamu sudah tahu bentuk-bentuk poligon. So 2 lubang heksagon, maksudnya ada 2 lah lubang nih yang bentuk begini. So 2 lubang heksagon pada hari pertama, 5 lubang heksagon pada hari kedua, 8 lubang heksagon pada hari ketiga. Maksudnya kalau nampak siri dia sudahlah. So kita ada 2 apalagi 2 5 8 dan seterusnya lah, 8 dan seterusnya kan gitu. So ini kita punya siri nomor lah. So hitung lubang heksagon pada hari ke-12. Maksudnya jumlah lubang, dia suruh kita cari dia punya berapa tuh. Kita punya jujukan lah macam biasa. So kalau kau tengok dia punya nih, contohnya jujukan bilangan lubang heksagon kita ada, ini jujukan dia 258. Jujukan ini ialah satu jenjang aritmetik. Sebutan pertama 2, beza sepunya 2, 5 tolak 2 lah sama dengan 3. Macam mana kita tahu dia jenjang aritmetik? Kita kena gunalah macam begini. Kita kena T2 tolak dengan T1 mesti sama dengan T3 tolak T2. Ini kita buktikan macam mana kita tahu dia jenjang aritmetik. Ini sudah ada di kelas kita yang sebelum dia, Google Meet kita kan. Oke, kamu boleh cek sendiri. So jumlah lubang heksagon pada hari ke-12 ialah, bila dia cakap jumlah, maksudnya hasil tambah lah. Kalau dia cakap jumlah, tapi kalau dia cakap sebutan saya, sedia kita mencari TN lah. Kalau dia cakap jumlah, kita mencari SN. Ingat ya begitu. So kita ada E, kita ada D, boleh pindah masuk-masuk saja. Selesai, dapatlah 222. Terus apa lagi? Bilangan minimum hari jika lebih daripada 1000 lubang heksagon. Biasanya soalan beginilah. Bilangan minimum hari. Maksudnya apa? Mesti lebih daripada 1000 lah. Kalau dia cakap bilangan minimum kan. Kalau dia bilang macam mana cakap apa, kalau dia di bawah 1000 dia bilang maksudnya less than lah. So kita kena pandai bila mau pakai ini simbol yang ada begini. Selalunya untuk chapter ni yang ada aritmetik dengan geometrik ni, kita sentiasa bermain dengan simbol ni lah. Mana-mana soalan SPM paling famous ni soalan yang jenis begini, yang ada simbol less than dan more than, ataupun lebih besar ataupun lebih kecil. So jumlah hari SN macam biasalah, SN tu adalah sama dengan T1 sampailah TN dia tambah.
Oke, itu kalau jumlah. So, dia cakap bilangan minimum hari jika lebih daripada 1000 lubang heksagon telah dibuat. Maksudnya mesti lebih daripada 1000. Kalau lubang dia lebih daripada 1000, minimum lebih daripada 1000, berapa minimum hari dia? So, mesti dia lah lebih 1000, berapa hari kita ada. So, hari kita kita kena carilah. Macam ini hari pertama, ini hari kedua, ini hari ketiga. Maksudnya so kita kena carilah. Macam begini contohnya. Kamu akan lebih paham bila kamu tengok dia punya pengiraan lah. So macam biasa kita guna SN, formula SN. N per 2, 2E tambah N minus 1D lebih besar daripada 1000. So kita masukkan, sebab kita mau cari SN, N yang keberapa, N yang keberapa, ke 1 kah, ke 2, ke 3 kah, kan? Tapi kita tidak mau sebutan dia, kita mau yang hari keberapa tuh, maksudnya yang N dia yang kita mau cari, bukan dia punya nilai bagi, contoh nilai bagi T12 kah. Maksudnya nilai bagi T12 kah, tidak, kita mau mencari yang keberapa nih N dia itu maksudnya. So SN lebih besar daripada 1000, kita masukkan, kita biarkan N yang kita mau cari. Kita ada, D kita ada, kita boleh tukar lah. So bila kita tukar, macam biasa kita selesaikan mana yang boleh diselesaikan. So akhirnya dia akan tinggal N kurungan 1 tambah 3N. Oke, Cikgu tidak akan jelaskan macam mana boleh dapat 1 tambah 3N. Kamu tengoklah dari sini. Nih. 2 kali 2, 4. Dia lompat sebenarnya. Kalau kamu tengok N per 2, lepas tu 4 tambah, kamu boleh tengoklah. Dia akan jadi, apa lagi? Boleh buka kurungan. 3 kali N, 3N. Tolak 3. 4 tolak 3, 1. So, tinggal N per 2, apa lagi? N per 2, 4 tolak 3, 1. So 1 tambah 3N lah. 1 tambah 3N. So macam mana dia boleh dapat N saja? 2 tu dia pindah pergi sebelah. Nih kamu tengok, 1000 jadi 2000. 2 kali 1000 lah. Okay. So kamu akan dapat nih. Sampai di sini kita buka kurungan, kita dapat 3N kuasa 2 tambah N. Selalunya kalau kamu nampak begini, kamu mesti selesaikan dia guna pemfaktoran lah. Pemfaktoran, biasanya kita akan gunakan pemfaktoran. Oke. So 2000 pindah pergi sebelah, dia akan jadi begini. 3N kuasa 2 tambah N tolak 2000. Lebih besar daripada kosong. So macam biasa, kita gunakan pemfaktoran lah. Macam mana mau guna pemfaktoran? So kamu boleh macam mana cakap apa? Boleh guna kalkulator lah, senang. Nih. Kamu tengok formula ni di sini. Kalau kamu masih ingat, ada dua kan cara. Kalau cikgu bilang, kalau ini kamu tidak dapat faktor yang guna 2 kurungan tu, ada lagi cara lain kan? Kamu boleh pakai guna formula. Nih. Masukkan di sini, guna formula. So, N kamu akan dapat 2 nilai, 25.65 ataupun negatif 25.99. Okay. Kenapa negatif kita abaikan? Sebab hari tidak boleh negatif. Okay. Hari tidak boleh negatif. Itu dia punya sebab. Kenapa N yang negatif kita abaikan? Sebab yang negatif tu kita kena, hari mana boleh negatif? Hari tidak boleh negatif. That's why kita kena ambil yang positif lah. Alright. Okay, selesai di sana. Kita akan dapat 25.65. Maka bilangan minimum hari kita boleh bundarkan dia lah. Sebab hari tidak boleh dalam bentuk poin-poin. Dia mestilah hari. Biasanya hari mesti dalam bentuk nomor bulat. Maksudnya yang tiada perpuluhan lah. That's why 65 tu kita boleh bundarkan jadi 26 hari. So, bilangan minimum hari untuk membuat lebih daripada 1000 lubang heksagon ialah 26 hari. So, jangan lupa gunakan formula begini kalau tidak dapat faktor dia guna yang biasa 2 kurungan. Okay? Alright, itu simple saja.
So kita habis sudah yang menggunakan SN nih. So ini kamu punya kerja, termasuk kerja hari cuti ya, yang nih latih diri 5.3 1 sampailah soal 4. 1 sampai soal 4. 1 sampai soal 4 ah, jangan lupa. 1 sampai soal 4. Latih diri 5.3 soalan 1 sampai soalan 4. So itu kerja kamu. Kita teruskan lagi, kita tambah satu lagi, menyelesaikan masalah melibatkan jenjang aritmetik lah. So kalau kamu tengok di sini dia tunjukkan cara dia. Encik Suhaimi seorang peternak ayam, mempunyai 1.500 ekor ayam. Dia bercadang untuk menjual 200 ekor ayam setiap hari. Maksudnya dia total dia 1.500. So dia setiap hari dia jual 200. Dia memberi makanan kepada semua ayam itu dengan perbelanjaan makanan bagi seekor ayam ialah RM 50 sen sehari. So hitung jumlah kos belanjaan makanan ayam yang diperuntukkan oleh Encik Suhaimi bermula daripada 1.500 ekor ayam yang ada sehingga 300 ekor ayam yang tinggal. Maksudnya kalau hari pertama dia 1.500, lepas dia jual 200 hari pertama. So tinggal berapa itu maksudnya. So kita punya soalan, kita mesti tahulah dulu apa soalan. Kalau soalan jenis begini kan yang dia bagi kita ayat-ayat nih, kita kena kasih keluar dulu maklumatnya. Maklumat yang pertama kamu mesti tahu ialah apa soalan itu minta. So yang pertama, cari jumlah kos perbelanjaan makanan ayam hingga terdapat 300 ekor ayam yang tinggal. So ini dia punya soalan. So bentukkan jujukan jenjang aritmetik dengan sebutan pertama dan beza sepunya hingga sebutan terakhir 300. So kita ada sebutan terakhir 300. So dia tinggal 300, itu sebutan terakhir. So lepas itu apa? Tentukan bilangan hari Encik Suhaimi menjual ayam hingga terdapat 300 ekor ayam yang tinggal menggunakan rumus TN E plus N tolak 1 D. So kita punya sebutannya lah. So tentukan jumlah kos perbelanjaan makanan ayam sehingga terdapat 300 ayam yang tinggal menggunakan rumus SN. Oke. Janjang macam biasalah kita gunakan, kita wujudkan dulu. Biasanya kalau janjang nih dia mesti ada dia punya siri janjang dia. Pertama kita kena wujudkan lah. Kita tahu pertama 1.500. Jadi setiap hari dia akan jual 200. So tolaklah 200. Jadi tinggal 1.300 sampai 1.100 dan akhirnya sebutan terakhir mesti 300. So kita ada sebutan pertama, kita ada beza sepunya negatif 200. Oke, negatif 200. Oke, beza sepunya kita negatif 200. So TN E plus N tolak 1D. So kita mau mencari dia punya apa dibilang tadi, cari jumlah kos perbelanjaan kan. So kita kena cari dulu N dia ke berapa, yang N ke berapa bagi yang terakhir nih lah 300 nih. Kita ada sebutan terakhir 300 kan, sebab dia suruh cari kita jumlah kos perbelanjaan makanan. Maksudnya yang 300 nih adalah sebutan terakhir. So kita mau tahu ini yang hari ke berapa. Kita mau tahu. Jadi kita gunakan formula TN E plus N tolak 1D dan kita mencari nilai bagi N. Macam biasalah kita masukkan 1.500 tambah macam biasa kita darab lepas tolak, macam biasa pindahkan. Oke, 1.400 bagi 200 dapat N7. So pada hari ke-7 bilangan ayam yang tinggal ialah 300 ekor. So kita mau cari kos perbelanjaan dia. So kita kena tambahlah dari hari pertama tuh sampai yang hari ke-7 tuh. Sampai hari ke-7 yang tinggal 300 tuh. Ada berapa sudah yang ada berapa yang ada berapa sudah yang dijual. Dijual lah maksudnya. Bukan dijual. Ada berapa sudah yang SN. Kita tinggal dulu SN hitung jumlah kos perbelanjaan SN. Oke. So SN N per 2 kita mencari S yang ke-7. Maksudnya sebab kita tahu S7 itu sama dengan T1 tambah T2 sampailah T7. Maksudnya sebutan pertama tambah dengan sebutan kedua tambah sampailah sebutan ke-7. Dia tambah. So kamu akan dapat 6.300 lah. 6.300 nih 300 apa? 6.300 ekor ayam. Sudah ekor ayam. Kenapa dia bertambah? Sebab kita mau tahu dia punya
makanan dia itu. Dia memberi makanan kepada semua ayam itu dengan perbelanjaan makanan bagi seekor ayam ialah 50 sen. So, kena tambahlah, maksudnya satu kali satu ayam kena kasih makan 50 sen. So, kita kena tahu daripada sebutan pertama nih, kita ada 1.500 ayam, hari-hari berkurang kan. So, maksudnya hari-hari juga kita kasih makan. Pertama 1.500. So, 1.500 darab 50 sen lah. So, yang hari kedua tinggal 1.300, masih juga kena kasih makan, darab dengan 50 sen. Ya, itulah kena tambah semua sebutan sampai sebutan yang tinggal 300 tuh, baru kita darab dengan 50 sen supaya kita tahu berapa kos perbelanjaan makanan dia lah. Oke. So, 6.300 ekor ayam nih, darab dengan 50 sen. Sebab daripada hari pertama kita sampai hari ke-7 kita ada 6.300 ayam untuk dikasih makan. Satu ayam 50 sen. Tadi kita punya kos perbelanjaan ialah Rp1.350. So, seterusnya kita buatlah refleksi untuk tahu betulkah tidak jawaban kita itu kan. So, kita punya N sama dengan 7, kita punya sebutan T7 adalah sama dengan 1.500 tambah 7 tolak 1 tolak 200 dapat 300. Betul. Sebab sebutan ke-7 tuh mestilah 300. Terakhir kan 300. Ini cara kita cek. Selesai. Itu saja. Kan simple. So, kerja kamu ialah latih diri 5.4. Soalan 1 dan 2. Selesai. Oke. Soalan 1 dan soalan 2 untuk minggu ini dan minggu cuti. Cikgu mau kasih umum juga, jangan lupa. Minggu ini adalah minggu terakhir kita ber-PDPR sebelum kita bercuti. Cuti kita adalah 11 hari bulan sampailah 19 hari bulan. So, kita akan kembali ber-PDPR pada 20 hari bulan 9. Oke, 20 hari bulan 9. So, kamu akan buat latih diri 5.3 dan latih diri 5.4 untuk dihantar di dalam Google Classroom lah. So, kita akan bincang sedikit ya lagi soalan-soalan biasa sebelum kita tutup kelas. Kita akan buat yang ini lah. Masih ingat lagi modul yang cikgu bagi kamu? Bab 5 janjang lah. So, kita akan buat janjang aritmetik. Ini dia sudah kasih simple. Dia sudah kasih tahu kita di sini dia punya nilai-nilai. Oke. T1, T2 itu adalah beza sepunya dia. T2 tolak T1 ataupun T4 tolak 3. Mana lah. T1 sama dengan E plus N tolak 1D, E plus N tolak 1D sama dengan L. Sebutan terakhir untuk sebutan terakhir lah. Oke, jangan maksudnya kalau kita ada sebutan terakhir kita boleh guna formula untuk mencari nilai N dia. Itu maksudnya. So, jangan kamu tengok dulu yang di sebelah kanan nih, kita tengok dulu yang di sebelah sini lah. Kita tengok yang sebelah sini. Jangan dulu kamu tengok sebelah sini ya. Oke, kita sudah ada formula dia, sudah list. So, ini formula dah. Ataupun kalau kita ada sebutan terakhir, kita boleh guna formula ini untuk cari sebutan terakhir dia lah. Oke, seterusnya kita boleh pakai. So, diberi janjang aritmetik 258. Cari D. Ini simple soalan. So, kita buatlah. Cari D. Macam mana mau cari D? Macam biasa. Kalau janjang aritmetik, kita boleh buat T2 tolak dengan T1 untuk dapat D kita. So, kita punya D adalah 5 tolak 2 sama dengan 3 lah. Oke. Itu kita punya jawaban. Kasih D dulu lah. So, 3 sama dengan D. So, ini jawaban kita yang pertama, E. So, kalau disuruh cari T7, simpelnya nih kan. T7 macam biasalah. T7 sama dengan E. E kita adalah 2. E plus N kita 7 tolak 1 D. So, masukkan formula kita macam biasa. So, E2 plus 6. D kita apa? D kita 3. So, 6 kali 3 18. 18 tambah 2 20. So, T7 kita 20. Inilah jawaban kita. T7. T7. Oke, selesai. S6. Setelah S6 sama dengan N per 2 6 per 2 2E plus N tolak 1 D. Kurungan. Macam biasalah kita masukkan. So, kita akan dapat
sama dengan 3 dalam kurungan 2. E kita adalah 2. So, tambah 6 tolak 1, 5. So, 5. D kita 3. Masukkan sajalah 3. So, selesaikan dia macam biasa. Sama dengan 2 kali 2, 4. 4 tambah 5 kali 3, 15. Oke. 4 campur 15, 19 lah. 5 kali 3, 15. Oke, 19. 3, 19. So, macam biasa, darab tekan ke kali atas ya. 3 kali 9. Tekan kali atas saja. 19 darab dengan 3. Kamu dapat 57 lah. 57. Selesai. So, ini jawaban bagi S6 kita lah. Oke, easy. So, seterusnya ini kamu boleh coba sendiri. Tidak masalah. Sama saja dia punya soalan. So, kita akan coba yang soalan begini. Nomor 4 kamu buat sendiri ya. So, diberi 3 sebutan pertama jenjang aritmetik. Pi tambah 2. So, kita ada Pi tambah 2, 3 Pi tolak 2, dan Pi tambah 10. 3 sebutan pertama. Cari nilai Pi. Jam biasalah kalau soalan begini kan, kita gunakan formula yang untuk cari D lah. Kita tahu D sama dengan T2 tolak T1 sama dengan T3 tolak T2. So, kita boleh pakai inilah. Kita boleh pakai ini. Untuk E, kita boleh pakai T2 tolak T1 sama dengan T3 tolak T2. So, kita boleh pakai T2 kita adalah 3Pi tolak 2. Oke, 3Pi tolak 2. Tolak buka kurungan. Pertama kita Pi tambah 2. So, sama dengan kita punya T3 Pi tambah 10. Pi tambah 10 tolak dengan T2 kita adalah 3Pi tolak 2. So, macam biasa kita selesaikan. So, ini kalau kita buka kurungan 3Pi tolak Pi, kita akan dapat 2Pi lah. So, negatif 2 tolak 2 sama dengan negatif 4. So, sama dengan Pi tambah 10 dengan tolak 3Pi. Pi tolak 3Pi negatif 2Pi. So, tambah 10 tolak dengan tambah 10 tolak-tolak tambah. So, 10 tambah 2. So, tambah 12. Oke. Tambah 12. Ini negatif 2Pi ya. Negatif 2Pi. Jangan lupa. Ini negatif 2Pi. So, kita boleh selesaikan macam biasa. Pindahkan 2Pi sebelah, negatif 4 sebelah. So, kita akan dapat 2Pi tambah 2Pi sama dengan bagus, terus tambahlah, senang. 2Pi tambah 2Pi, 4Pi. So, sama dengan negatif 4 tukar sebelah jadi positif. 12 tambah 4 dapat 16 lah. So, Pi kita apa? So, inilah Pi kita akan sama dengan 16 bagi 4, 4 kali 4 lah. So, Pi kita sama dengan 4. Selesai. Pi kita sama dengan 4. So, sebutan ke-9 janjang tersebut. Kita mau cari T9. Saya guna formula lah T9. So, T9 sama dengan kita punya apa? Kita tahu, kita kasih selesai dulu. Kita mesti tahu lah Pi kita tahu Pi 4. So, 4 tambah 2. Kita punya siri nomor lain sudah. Kita buat siri nomor kita dulu. Pi tambah 2, 4 tambah 2, 6. 6, 3 Pi, 3 kali 4, 12. 12 tolak 2, 10. Lagi. Pi tambah 10, 4 tambah 10, 14. So, ini kita punya nomor lah. Oke. So, kita sudah nomor kita. So, kita buatlah. So, E kita 6 tambah N kita 9. So, bukan semua. Oke, mana sudah tadi? 6 tambah N tolak 1, 9 tolak 1. D kita berapa? D kita coba salah 4. D kita 4. 6 tambah 10, 10 tambah 4. So, 4 lah. D kita bukan negatif positif. So, 4 lah. Darab 4. Seperti biasa selesaikan. 4 kali 8, 32. 32 tambah 6 dapat 38 lah. Oke. 4 kali 8, 32. 32 tambah 6, 38. So, betul lah. T9. Oke. Selesai. So, inilah T9. Oke. So, hasil tambah 10 sebutan pertama. Maksudnya S10 lah dia suruh cari. S10.
Yang biasa kita masukkan lah. Kita punya N 10 bagi 2. So 2E, E kita adalah 6 tambah N tolak 1, 10 tolak 1, D kita 4. So selesaikan, tekan kalkulator ya, selesaikan. Macam biasalah, tekan kalkulator. Oke, 4 kali 9, 4 kali 9 36. 36 tambah 12 40 48 48 darab dengan 5 lah. 48 darab 5 dapat 240. Betul kata jawab. Cek dulu. 4 kali 9 36 tambah dengan 2 kali 6 12 48 darab dengan 5. So 240. So terus jawaban 240 lah. 10 kita. Siokan. Ini subjek. Ini subtopik janjang nih lah paling senang dapat markah. Setiap tahun dia akan keluar, tidak keluar soalan-soalan bab nih. So pastikan kamu master lah. So kita sudah dapat B, kita sudah dapat C. Cari sebutan ke N jika hasil tambah N sebutan ialah 390. So kita masukkan lah. Macam biasa TN jika hasil tambah N sebutan. Kalau dia cakap hasil tambah bukan T ya, SN. So hasil tambah SN sama dengan N per 2 2E kita 6 tambah dengan N kita tolak 1, D kita 4. So kita tahu SN tuh ya, tulisin lah SN sama dengan 390 tambah N sebutan ialah 309. Oke, kita cari N. So 390 akan sama dengan, macam biasalah kita selesaikan kita punya apa. So N per 2 kita punya kurungan 2 kali 6 12 tolak 4 12 tolak 4 kita dapat 8 lah. Oke, kita dapat 8. So 8 tambah 4 N. So kita dapat kurungan beginilah. So kita punya nilai, kita boleh pakai mana sudah. Oke, ini bukannya di sini. So kita boleh pakai kita punya formula, kamu boleh darab masuk dalam lah. Kalau kita darab masuk dalam, darab dulu 2 dengan 8 boleh potong, 2 kali 4 8, 2 kali 2 4. So kita akan dapat 4N tambah dengan 2N kuasa 2 lah. Oke. So macam biasa kita kasih arrange dia dulu. Juga arrange di sini ya. So kita akan dapat terus kasih sama dengan kosong di sebelah. Ini 390 kan. 390 di sini. Kita terus kasih 390 pindah sebelah. So kita akan dapat 2N kuasa 2 tambah 4N tolak 390 sama dengan kosong. So kita try lah buat kita punya pemfaktoran. Oke. 2 dengan 390 apa nomor yang kita boleh pakai? 390. Macam biasalah kita akan cari untuk 390 bahagi 36 kah? Mana-mana lah 390 bahagi apa yang sesuai, bagi dengan 3 dengan 130. Tapi macam terlalu jauh, kita mau kasih kecil ya, sampai 390 bahagi 30 lah. 13 baru betul. So dia 30 darab 13, betul kata 30 kali 13 boleh dapatkah? So 30 maksudnya kalau kita ambil 30 dengan 13, betul kita boleh dapat 4 nih. Macam mana kita dapat 4? 13 darab 2 dapat 26. Betul lah, kita boleh dapat 4. So kita akan dapat begini. Sebab kenapa boleh dapat 4? Kalau kamu perasan, cikgu akan darab 2 darab 13. 2 darab dengan 13 akan sama dengan 26 kan. So macam mana dapat 4? 30 tolak 26 akan sama dengan 4 lah. So selesai, kita boleh buat. So maksudnya kalau kita buat 2 kurungan 2N, mana yang tolak, mana yang tambah. So kamu kena tengok lah. Maksudnya 30 tolak 26. Maksudnya 30 tuh
mesti positif yang besar. So kita tampak sudah, so tambah 30 lah. Tutup kurungan, buka kurungan, N tolak 13. Oke, selesai. So inilah kita punya apa? So kita akan dapat dua nilai. Pertama 2N tambah 30 sama dengan kosong. Sama dengan kosong aja, jangan lupa mesti letak sama dengan kosong. Kalau kamu tidak letak sama dengan kosong di ujung sini, memang otomatis salah tuh. So maksudnya tolak markah lah, bukan salah, tolak markah. So kita kena carilah. So N kita akan sama dengan 30 sebelah, jadi negatif bagi 2, 2 kali 1, 2 kali 2 kali 1 2, 2 kali 5 10, so 15. So kamu akan dapat negatif 15 lah. Oke, N yang pertama. So N yang seterusnya adalah N sama dengan 13. So negatif 13 kan, pindah sebelah, positif 13. So kita ada dua nilai. Ingat bila ada sekap sebutan yang ke N, kalau kamu perasan kita tengok 3 sebutan pertama, cari nilai P. N dia yang negatif kita ignore. Oke, yang negatif kita ignore. Ini kita boleh abai. So N kita yang betul adalah nilai N sama dengan 13. Kita abai yang negatif N sama dengan 13. Kamu boleh coba sendiri soalan yang keempat dan kelima nih. Juga rasa tidak masalah, ini pun tidak masalah. Ini pun tidak masalah rasanya. Rasanya soalan senang-senang so sekarang, tidak masalah. Kamu boleh ungkapkan pada pecahan termudah. So ini kamu boleh coba sebab dalam buku teks sudah ini masuk geometri sudah nih kan. Jenjang geometri sudah. So itu jangan dulu. Ini R jenjang geometri sudah, jenjang geometri sudah. So kamu sampai soalan 7 saja dulu. Buat sampai soalan 7 dulu untuk latihan. Jangan buat sampai nomor 8. 8 tuh masuk sudah jenjang geometri. So kamu try sampai soalan 7. Oke. Selesai sudah kan? Oke, boleh coba sendiri ya. Alright, cikgu rasa itu saja. So kita habis sudah untuk jenjang aritmetik. Minggu depan cuti, minggu depan dia lagi kita akan masuk jenjang geometri dan habislah kita punya topik untuk jenjang. Maksudnya bab 5 kita akan habis minggu depan ya, lepas cuti. Sekejap je itu. Selesai sudah kan? Sangat easy dengan sangat cepatlah kan. Sebab kita pun tertinggal sudah nih. Sekarang baru bab 5. So kita mesti habis ya. Kamu punya ada dalam berapa bab lebih tidak silap cikgu kamu ada 12 bab ke 10 bab. Oke. So cikgu rasa itu saja. Kamu boleh jangan lupa kamu punya kerja adalah latih diri 5.3 lepas itu 5.4. So kena buatlah nih. Oke. Lepas itu ini kalau kamu mau buat, kalau tidak mau buat, terpulanglah. Ini untuk kamu punya praktis, oke? Tidak masalah. Cuma yang cikgu wajibkan kamu buat yang soalan inilah, soalan buku teks, oke? Itu saja cikgu rasa dan habis sudah kelas. Jangan lupa isi link kehadirannya yang sudah tengok video nih. Oke, thank you. Kalau ada masalah boleh PM cikgu. Alright.